Fairing Mangani Panba Tankungo Hundo Ta Malisingani Kungatar Ing Irai Mit Asigoba Rasifal Miam the Paudum Jari. Amune Lokachaba Mes Rasigifal Ayupung Tara Pauba Apaba Kongsa Legani Arapaga Mating Lonaba Yagani Ngangam Davana Mangjaba Angam Mana Sanbi Badi Wali Lesha Pahangi and Nusibana Sali Tony Polam Lainapu Kismis British Rasigifal Ningba Tungjaba Wakal Tokpa Mianga Mari Pakalapagi Nungajabadi Legani Marup Tajabadi Dugani Anam Tanarunu Mangjagani Lesha Pahangi and Ningjaba Tungani Tony Polam Laisini Angangba Mitun Rasigifal Apabatabak the Sel Tum Tada Bakana Jagani Apaba Marupki Mateng Pangjagani Yengnaba Soup Apangan Kali Asaw Wanamango Narabadi Paroi Lesha Pahangi and Ningjaba Tungani Tony Polam Laisini Angangba Karkara Sigiful Aruba Tabak Pai the Banapagani Tabak Kuding Ningtina Kantadrabadi Sading Hengani Tungdanangi Misang Werkadaba Mida Mateng Pangtok Bapai Lesha Pahangi and Yena Dabanapagani Tony Polam Layasangba Kismis Singara Sigiful Ayupung Tara Pauba Yam the Papa Kongsa Legani Nasa Nanagi Mating Lay Loksing na Pangal Luibana na Tag Tongabu Laksin Jagani Lesha Pahangi and Hena Sasa Paroi Tony Polam Lay Higo Kanyara Sigiful Ningjaba Tungani Palambalan Pangjaba Wakal Lay na Tau Pangbangam Jaba Apabani Henbanumini Napal Taurabadi Nasana Nai Kainagani Lesha Pahangi and Mai Pakani Tony Polam Lay Sini Angangba Tulara Sigful Ayupung Taragi Tungda Laibak Pavana Hengani Apabatabakta Maipunaba Matang Sagani Angam Manasan Bigani Marup Mapanga di Tati Lesha Pahangi and Ningjaba Tungani Tony Polam Lay Angoba Brishik Rasigifal Apaba Loksing Pangjaba Poram Yatukpa Heba Arangarak Pangbaya Banumini Yenabaya Tabaktadi Yaudabana Ujagani Lesha Pahangi and Ningba Mapa Saroi Tony Polam Lay Higo Danu Rasigifal Ayupung Tara Paubadi Apabatabaki Kongsa Lay Miamna Pamna Batabak Pangbana Nungaiba Amadi Apabamapam Kanjabangangani Lesha Pahangi and Mari Pagatkani Tony Polam Lay Angoba Makara Sigifal Tenglamna Misang Hengat Pa Ningma Mapa Saba Amadi Anoba Torum the Kusau Tabaya Banumini Saunarabadi Sokani Sixilo Lesha Pahangi and Tarabadi Labak Pagani Tony Polam Lay Sini Angangba Kumbra Sigifal Ayupung Tara Pauba Kusau Tana Tau Panghuba Pagani Marumapangi Mateng Pam Labadi Pangani Nasak Naran Section Dabadi Paroi Lesha Pahangi and Landabana Mai Pakani Tony Polam Lay Higo Aroi Wone Lokat Saba Minara Sigifal Ayupung Tara Dagia Papa Kongsa Legani Nangnaba Miyangi Mateng Pangjagani Makoiga Loinaba Pai Mitop Tajarabadi Kainagani Lesha Pahangi and Ningma Mapa Sagani Tony Polam Lay Higo Tony Polam Singasi Sana Ningjabalai the Soidan Baki Katpiu Soidan Mahi Pangjagani Matang asida lojari mayam da pijabang asigi oibara sifol punopu amukahana kuru